Rongarat Hurpaksi Taraji Pentolamara Tovarari Ram Kipanpon. Luthan bang atumapan Dr. Atumpen Asonason Kisu Sadlang Enpongsi World Diabetes Day Talonpon. Ingdeng Tom Kebratrok Chipong sa Jirarong Mahangketek Army Katalonpon. Karbi Longri Sport Association Atumpen Kiching Sea Cricket Championship Pamanpon. Aprang si Birta kilara do anupan kardom bajirlo kardom non Birta than jebang sami ojang terang pi non arju ikha Birtang tonpen. Rong rupa tuwar kachipang tirponsi rong aradatum kedam kewang kachihelara phan isi mesen asai duji pu mathasi lakhaing koirapli nilip MEC constituency tarapung mati taraji pen dolamaraan kachiling atowar aningkan wangta rong aradatum thurpaksi towarariri aram chepan ponsi kachipang thir asai Kiklempon ason taksi phai kuni ni phai grip liar ni rat thurpaksi towar kachipang thirpon. Tarapung hawar arong tinaradatum thurpaksi towar kachipang thirpon kedam tanganingkan wangta la sosai klempon bomlo. Sorkar tumaphan towar nang selam pipi ongamat towar kahinu erajok radatum kedam kewang kisung nang. Lasima sabaki joy muchod jia phan pusi aningkan wangta rada tumpen la soasai klempon ang koklu pusi rong rada tumpen ning ripon rinti. To pini nilang tum phanar dilang la so to war pini nang litum ke pan ke tang thek long la si kupine job card ason man te government pen ba te council pen nang litum phanang ki pi mane ke nang lokai person la bangso pini niltum tuwar ke pan ke job card pen takali punane niltum political hoy pen takali government pen kerap la kali nitum aningkan sekpen aningkan wangta arong tin la tarapung rong kriko andoma edoni nutke chingri pensi imina tuwar ke somsi ba ke pan pini nang tum government nang lang le ongsi niltum ke nilmin thangsi aningkan wangta sek nitum ke tuwar salam lo. Na tum pini rong an ka so to war pan. Nili tum pini rong ni rong thom na puson ka chetong do. Pen pina dik na ka panji tum ta dola. Pleng thor po mana. Pleng thor ji pulo. Aning kan wang teng pulo te aning kan wang pleng et. Nang le tum bang na rong lo. Ni tum bang ke sarthe terang rong aku pini ke chingrum rong ni lon ni tum karya bang ke sarthe ingleng rong ben sarthe terang rong. Acha nang le tum ningi the do mala so to war pan sarkar sor ani si back na tum la panjok plot ji phan. Nona mat ke imang ta kahiman na pudat thegam long le ako tuwar kilongji ining ke the la puta ave imang masi thegam long le pinlang kilongji mo pialam lo aposi la non ke cari bom government la non BJP sarkar tum same komentu to nagalang ji ne nagalang le ne la bani tum agran pita ave puta tek the imang masi himan mila kasi minasi padu lo aningkan ta Phai kuni ni phai grip liar ni somindarang kang pialongta World Diabetes Day talonpon asonsi Diphu KAPTA sa hemalongta Diphu Medical College and Hospital atumpen World Diabetes Day talonpon. Bangso long than bang penang anatum chetong nungsi diabetes coastal apen blood pressure sadlang ang thek en pon rinti. Bangso long than bang atum mithanga saiki klemalong mithanga oka pranaphan kachimatha long lipen ongdung phere me miakisung chetong nang dulu. La sopen mathasi Dr. Thorom Timung lapen Prince Bay lapen Arya Sanghwa tumpen pen chilangsi KAPTA sa hemalong akejoy pen si kilang avarsai dengponlo. Bangso along KAPTA MIP Indira Lektipi Kongchun bang Probin Hanse lapen pinang an than bang atum chetongdo. Karbi Longri Pini nitum Karbi Longri Primary Teachers Association nitum head office along World Diabetes Day abang so katalon pan ke lapui ghenlo ladak ilitum difu along Medical College Dr. hala be sangho lapen timung so tum Dharam Singh Timung lapen Dr. Prince Bay latum nang birta si lapula 16 November ke World Diabetes Day la si teacher tum han pre-medical check-up dui lapen kiso dokok pula tangte pre-medical ala medicine sitame pipon po pula hai ase organize tha pula nilitum Karbi Longri Primary Teachers Association hin pen bangke nitum East Karbi Longri West Karbi Longri do an sitame teacher han birta pila sitame
la pula munit chitong mang komsom lo ke chitong ke komsom malam bang ke la pen lo pini children day pinak high school tin ta program do kop la bang so pach ton pensi nili tum pini da nili sitame school ong program do dat se ke bang baji krihini pen baji thom anada teacher tom han la diabetes mane cholesterol pressure thyroid lahai check up pon po la se non bang phot thok lo check up pon kiso longlok ko phanan ta dakman mase medicines tami akejoy pen pidun lo la se ni tum Karbi Longri Primary Teachers Association pen choro la medical difu medical college la Dr. Prince Bay pen la pen hala Dr. Dharam Singh Timung la pen ari sangho tumhan an staff tumhan ta choro bang hala pula athe nitum teacher tumhan an lo awar sai nang pipon pot la pen ko the du thulang teacher tum sitame lo thanji pusita yoga planta mesen nangi la pen la so pen Dr. Dharam Singh Timung anili assistant professor Department of Medicine Difu Medical College la pen apuni sangho laga Dr. Prince Bay ala registrar Department of Medicine Difu Medical College pini la bangso asai hemlong nili tum dak kebang lake awareness camp la pen screening camp lake nitum diabetes akiso aphan lake nili tum la Karbi Longri Primary Teachers Association atum pen nili tum chelangsi nili tum Difu Medical College along Medicine Department la pen nili tum Association of Physicians of India po API Difu branch in pensi nili tum la bangso asai kedeng po lake pini haikuni ni krepi lake nili tum chini lo lake World Diabetes arni lo lasi laso arni litum pache tonlun si la bangso asai nili tum kedeng po lasi diabetes akiso polotang de lake nitum anu tinta chinier thak thak lo non ke tauna long pupe cities along pupe rong atogan nuan tala bangso ke so ke dangolo ako ilitum India de long ke munira phaida du mas ilitum long ke an so se la bangso ke so phaida du lo son na thak si ilitum inglong aso long ta la son la bangso ke so ke ing dangulo lasi nilitum isi kabori ke lapulo je la bangso ke so pu thak nilitum man dak wang pen teachers atum mate lo than bang atum la bangso aputhak pinili tum ke than pen alang tum la bangso puthak ako alang tum sai hem long ke claim ke dam dim long la son thot alam the mukha jong si rara tum kaduga ve phan la pu pache thang thek lo polo tang de lage nili tum isi success lo athema diabetes ke lage mederun e lo lage li tum ka control hen lo lasi diabetes ka control polo tang de lage li tum ke chu ke jun det ta kali exercise ke claim danang ji la pen nili tum la ilitum ke do ke thak ora dur lahai ka chelarda ake nangso lasi non amar nilitum lada ke bang lake Karbi Longri Primary Teachers Association atuma sai hemalong lo lasi non nilitum screening abang claiming bom lang non lapan apai boi putek telang tema diabetes ke long atum ta dolo mane ke nil pressure ke long atum ta dolo nilitum dagamatsi sugar da nilitum langpon fit po lapen pressure da nilitum check pon lo lapen cholesterol am handa nilitum langpon bom lasi ladak jongsi command ne jongsi sugar ke su long lok lo plotang da tak nilitum the device da nilitum pipon po lapen alang bhan ko sonsi ke chu ke do ne ga chiri ne ga do beta nilitum alang bhan pachani dum po karno Pini phai kuni ni phai krip liar ni je phong sajir pathu aklamalong ingdem thom ke bratrok je phong sajira rong mahang ke thek ara ni mesen pen katalon pon je phong sajir village development committee pen patir pipon si aning kanwang ason thathaksi mahang ke thek arni talon bom bang bom si pening suri hinira ingkoi rapli aning kan phai kuni ni phai krip li arni an je phong sajira rong ningkan thom ke bratrok arta nang choksi alira lon pen katalon pon Adapapor pen je phong sajir village development committee amai phu Hemchandro teron pen lama ingthur ponsi kachiki mo ajai mek tame dengpon lo bangso pioneer lo por phai sia por radamai pi padosi mayalong aluhiaman pen MEC Johnny Timung Difu town committee chairman Rakro KEC secretary Sarim Taro Rongasar Ram teron lapen tebok terai Rongasar atum chetongdo Pini nilitum jipong sajir ningkan thong kebrat trok kechok nilitum arong cheto pet pen ketalon pon arani lo lasi nilitum ha ke cheng pen stame lasonsi talon pon bom bang bom lo
lasi labangso ke talon ponangkok labang ke nilitum aim matang te ke mangela hello mane nilitum marong dak non ke karbi tumta khege chan lomasi kaprek aron kirim tumta dolo dak Christian do lokhimona dharam do la pentu aron barim do la katok veis tame nilitum chetopet pen kachetong long abar sai bangke piniar ni si nilitum chehok ponlo lasi nilitum aningkan mang samela 14 November abangke mane patiku ke pin pensi mentune ke asapo sasu jun proilo mentune ke pethe dung aluhi moluhi tumpen la sonsi padupon bomlo lasi non ke bangilang si tameni litum la sonsi talon pon bom po lasi non nilitum la ningkan thongke bratrok ke chok aningkanan bangke chipong sejirta penangan kaching thurdun nilitum ang thek longlong la bangke lu gachar liya mo sitame nilitum penang dak dolo doktor sitame bahini bang thom nang dak nang dolo la pentu engineer sitame bangko bang trok nang dolo achi nilitum la kadok kavi pen lang dam pelotang te nilitum kache hok pondolo hego mane nang bar bomlo nang thek bomlo pusini tum chok lo asi adon tin same mitrik ke pas bang ke bangko bang trok si duet heng lo asi nilitum kache paduk matang te kemang la bang ke lalo an sose dak chi phong sajir adon tin same ki thek kere dosi dak karbiang long nilitum kaprek karbiarong sitame ansose la chipong sajir pen chenglok chejasi West Karbi Anglong Sport Association atum pen chepatur ki pongsi vothat langsu higher secondary pathu aklamalong ke chengsi cricket championship pamanpon ke chengsi arni dongkamukam lightning club lapen kheron cricket club atum angbongsi pathupon lo lapupu ka pathupongsi dongkamukam lightning club atum chepahai ponlo Kecheng siar ni aluhia manpen West Kasa Maipu Rup Singh Teron Kong Chunbang Sanjay Kru Boithalang So Sport Association Maipu Robinson Teron Lapen kaprek manpen ke doatum chetongdu Borthol pen Gretson Timung Karbi Longri Abirta General Secretary West Kasa Secretary Phanta alangle tum activities hepik penajoine pini po lang so nilitum phan dak dim nak tek ngai nilitum phan ang pusi nilitum pala kaddo ko be non kithurnio somara tum phan posol nilitum hawar penta nilitum kang pon thagi la so phan sinili ta ningrok piglo la nilitum phan so proposal ke bangke kasila sonda taksi monon hi ta nilitum la sonsi abar savang lo te nilitum la dak ding kun al ke chak poni ang nilitum pamisan ya phan si bor ipon pini ke cheng siara ni komara tim tum sepa thulo la pe mat si hai ini kecengsi army ke lake khiruni SSPN ang pen ke dongkamukam ke club KCC lightning club dongka lasi khiruni sobsi dongkamukam se chepe hai polo khiruni bangke rana sap lasi laso ab thakkan nilitum lasi sports lovers kan ab nilitum chunuri polo je sonsi laso non ke owe kimi ke thurmi ar somar tumhan la ke chokap ki dum tap pen kapa veji apang sini tum la sports a hen un an ke hoti ponlo la sila jongsi nilitum tang pon un lon te nisoy komji pusini nilitum ning the ponlo West Karbi Anglong Sports Station lapen Boithalang So Sports Station jerapet sini tum ki chengsi indeng West Karbi Anglong T20 Deuce lapen T20 Red ball tennis nilitum pancing poni lo pini bothar langsu high secondary playground lo nilitum amoto ke la poelo jelitum West Karbi Anglong tak cricket seperti amulung pa ongpen nilitum ke state long represent kan awar sa ken duni pancing nilitum ke chengse angdeng pancing poni lo nilitum affiliation long lela das affiliation ke long ye fans nilitum activities non Assam Cricket Association pada jiki bom setan bom lo selang nilitum nang pan kharat teng nilitum talaso cepete ta nilitum pancing pon lo aru lalang tumhan nilitum lahai pipi mati klembom message tadi ini hamaरा को लूट में से sonda bonda hai lode seperti long pini kironi lapen dongka sports lightning club pen se chengpon lo
lapen total substation dak participate ke 20 lapen club 4 substation kasi ning thelo West Karbi Anglong ke doan substation lapen club dong especially the youth ball bang alang litum ning ke hang dolo la sinil tum ta la hem mane nil tum bang organizer pon nil tum bang adim pek pon lo aru churu nai bojlang so sports station alang litum mesen pen nil tum bang so adim lapen kam nan cerap don pen mesen pen pini pacun ponong lo la sinil tum no president bojlang so sports station ki host president do alang lita Pini Abirta lan si Kang Ton lo Kardom.